دم باش تماشاوان نجا جاردن خوشحالین ده هفت نکه تایبت یا گرنگ لسر روجاوا کردستانی او پرسین حال هر چهار پارچن کردستانی جهی گرینگین و تیم بحث کردن به هفت گین بگمان لسر پیواژه آشتی لباکوری کردستانی ده همان دم دار روشا لروشاوا کردستانی دمشه بگمان لباشوری کردستانی جی اف گوهرتنه تنکرم تایبتی پرسا لدار خصنا کنگرین توی کردان کو خونا سطان سالای کردانه اف کنگره گلو چاوا دیتا لدار خستن کنگی دیتا لدار خستن بو هند دمیت دیتا پاش خستن سبب چیه اسباب بو اف کنگره نهایت انجام دان آیا سبب وی آلین سیاسیین دناوا وی کنگره دا لهف ناهن یعنی که باندوریان ولاتین در دور هنم داماندم دا بگمان لسر روشالاتا کردستانی جی که گلک پرسیندن جی که دوی هفتی نتایبه دا ده گلبرس جمیل بایی که افسرو که کما جواکین کردستان که جی که امی گوتو بیش بکن برس بایی که گلک سپاس بوی درفته اسپاس پرسامایی که بگمان سر پیواژه آشتیه لباکوری کردستانی که نوروز ایسال عبدالله اوجلان رهبر پارتیا کارگران کردستان پیامه که لآمده لمیتینگا میلیونی آمده را گهاند هنجی وکو که جی که و آگر بس را گانت و هم پابندی اف بیاننامه او جلان بون لیدیف دا بگمان پیواژو کفته جی بجی کرنه لی نهادا پیواژو هات که سکناندن و که هند بیجن که حکومت ترکیه گاوین پراکتیک ناویجه حکومت ترکیه جی بگمان سرنجا خواهیه سکناندن گریلان ل باکوری کردستان بو باشوری کردستان هات نسکناندن گلو دوی چارچوی دا چارنویسی وی پیواژوی بدیتناته برف کی بدیچه بریکه برسف بدم از حرمتی خوابو گلیم باشور دیار دکم براستی گلیم باشور گلی که قهرمانه به سالات تکوشین کر بدل دان نخ آوا کرن بوه از وان گرینگ دبینم بوه جی از حرمتی گلیم باشور خازم بمناسبتی و لور بک بینم زور سپاس راست ما پیواژوی که دیروکی پیش خست اوروژی ما کشاندنا گرلا بو باشو رواستاند اگر او قرار ما وارگرد ام مجبور من او قرار ما وارگرد سببی و هنه بله یک سبب Türkiye Avrolu Rojava şar peştixir. Yek sebebi var. Çünkü me li Bakur şar ranavastan ki Türkiye li veya istifade bibini şar têxi nav Rojava li Rojava dij gelî me işte alîkariyê cephetil nusra bike awna qatliyama bikin. Me devleti Türkiye şiar kir ki siyaseti xwe Rojava bigiharı. Her kime şiar kir devleti Türkiye, hükümeti Türkiye ew siyaseti xwe berdewam kir. Em nikanin li ber çavê me birayê me li Rojava ben qatil kirin. Me şer bu ve ranavastan. İşte eğer me qara gerla rakşandına başvur sekinan ravastan yek sebebi keva. Li gel ve devleti Türkiye, hükümeti Türkiye nezikbini xabu serukapu negahart. Lazıma stratejik nezikbina, tücara stratejik nezik ne bir taktik nezikbi. Yani xas ki vakte kazanç biki. Xas ki herkes ki bixapini که بکنه به گور خواب به واژوی بمشینه دازده جی خاص که همه تشته بک قربانی هلبجاردنا çünkü adar edene helbijardını şaredari hayal Türkiye. Ev helbijardına zor mühimin. AKP hükümeti Erdoğan dixazı helbijardına kazanç biki bu veci bes dixazı agir bes berdevam biki. Li gelek caran baştı bini. Fakat bu ki perskiri ki çareser biki çip pengav peşnahı. İşte dibeci şer nabi başa, kuştur nabi başa. Bu kam perskiri çareser bikin
am dixabitin axıftine da ve dibêje fakat di pratik ta tiştê bilakis pêş dixe. Yani gor waxtına pengava peşnax. لی AKP جی که گلک جاران و کو برپسیونی دی بیجن کو PKK پابندی و کشانه به تمام یا گریلاین خانه بیا گل جارا دی بیج صد 20 و کشان دی گل جارا پتر کمتر دمان دم دا بریار دوان روجاندا پاکج کی AKP راب گینه ل دور پیواژا اشتیه گلو هین وی که چه تخمین دیکن بدیت نوا د نوا و پاکج دا دی چه به بو پرزگلکا کردان AKP hani kahftına ki işte dibêje işte sadî 20 rakeşan, sadî 25 rakeşan, işte rakeşan mindalın, ihtiyarın, nexwaşin, işte asas kuvveti şer rane keşandın, işte hatta dibêjin şervanê nû tevli gerladibin, işte eğer hem bu pirsgirêk çareserkirdine pengavê duyemîn yani müzakereken peşnaxın işte sebep evnana PKK işte vakti xada kuvveti xwa nakişini buyam ve pengavê navjin ve nerasta ve xapandına çünkü lazıma yeki Haziran'e dest bir müzakere bibina. به گمان پیام او جلان یا دویجی که بحث فرمات کنو دیگه لدور پیواژاش که لبیرامنه ل 2012 از هاتم لدگل برس مراد قریلان سروک کنساری و بر یکم جواکن کردستان لوی دمی هفدیتنه می انجام ده ده هفدیتنه من یا چاپمنیه ده قریلان راگان کن امی ل 2012 خباتا گل شوراشگیر دست به که امی ترکیه ناچار بکن کو اشتی راب گینه به گمان ترکیه هات پیش اشتی راگان گلو کی تجی راگان دی کو د ایلول دایت و پیواژا و کشان گریلان بو باشور کردستان لباکور سکنند وقت حتی گوت اگر پیوز بک جاره کدی دی بو بشینن آیا حیاچان د الټرناتیو چی حیاچان د وزخته که حکومت ترکیه فعلا پابندی و پروژه به تزانین ما نودسیا hatta avro 8 cara agir bes tek ali peşxist. Megelik proje peşxistin. Bu ki PKK Kürt biri aşti siyasi demokrasi çareser bibi. Medvirda ısrar kir. Nekem zayıf bin. Nekem nikani bi am tek kuşine peş bixin. Me xas ki em pirsgirê ke birî siyasî demokratik çareser bikin bûye ew tek alî agir best proje me pêşxistin. Her ki me divê de asrar kir devlet hikûmetê Tirkiye veya zayıfî dît. Nexwast ki pirsgirêke çareser bike, xwast ki hereketê lawaz bike, tesfiye bike. Nêzîkbûnê xwe ser wî esasî pêşketin. Me dawî işte Nevruzê 2013 de li ser wa pengavana pengavekî dike avit. İşte Seruka Pol Nevruzê bang kir, bangê dîrokî bu herkeskî. Got em dixwazin pirsgirêkê Kurd ne bi şer bi rêgê siyasî demokrasî çareser bikin. Got dixwazim her kesik jî vê çareseriya qabil bike. A rast ava menfaati herkes ki de vırdaya veya aramiye istikrara bini ve banga kir bu eji hareketi me ev banga asas var gir me dil destxada 5 şart berdan me agir best car ki dike 5 xist me karar var gir kem gerla rakeşinin başur ev karar me xist pratik me dest bekir gerla merad kişan başur. Hayak me qari gerra kişandri başur ravastan jî ev keşandra berdawam dikir. Rastî ew. Yani nahacı berdawam dike ve keşan? Ne, niha me ravastan diye. Me ev ilan jî kir. Bele. Sebebê ve jî me dan diyar kir. O alternatîvê wekî niha eger ki me ravastan melgel ve çi got me got em agir bes jî berdawam dikin. Me negu em şer dikin. Me got em rakişandinê gerîla bu başur radwastînin agir bes jî berdawam dike. Li gel ve me şiyar kir hikûmet devletê Tirkiye. Eger siyasetê xwe negarin,
هم قراره نو ای تازه وارد گرن قرار تازه لازمه چیه گلو veya بزن. الترناتیوی و دی چه با کو جلان چی دی بیجه پیوسته بکویته فرمات که نو اف پی واژا ورگره اگر حکومت ترکیه پابندی وی که نبو کو هند بیجن گاوین پراکتی نا بیجن الترناتیوی و کو تبگر چیه Alternatifi me gelkin. Em xwe bawer dikin. Bu ki me xwe bawer kir tek alî ew pengavana me avitin. Di dîrokê de merî binêre. Êkî hevdira şer kiri. Tu cara wek me tek alî pengav neviştin. Daîm terefê sisya çavderî kiriye. Dibin ve çavderiye de her di alî daniştine. Müzakere kirine. Kilser çi pêk hatine imza kirine. Ewa di pratik de pêk hanine. Merî binêre terefê sisya nîne, çavderî nîne. Tek du alî û qarar jî me tek alî pêşxistine. Ew bo çi me pêşxist? Em bikanin zemînî müzakere ava bikin. Ki devletê Tirkiye, hikûmetê Tirkiye be müzakere ki pirsgirêkê Kurd bi müzakere çareser bibe. Devletê Tirkiye li Oslo jî, li İmralê jî tu cara dest li diyalog berneda. Daîm çerçeve diyaloge da. Bele li tewarîda nexwast ki pengavê müzakere pêş bixe. Li tewarîda pisyara me Bu ve bele. Bu ve çünkü devleti Türkiye, hükümeti Türkiye pirsgirêkê Kurd naxwast çareser bike. Kurd wekî gelekî nabîne. Bu jî haqqê Kurd ê xezayî qabil nake. Bele berezbayî ki yara pirsên me gelek mane li ser rojevê lê pirsa me dawiyê di ser bi taybetî vî babetî eger bi Kurdî gelo ji bilî seredana dewleta Tirkiye bu İmralî ji bilî ew namên li İmralî li Öcalan digihne destê we. Aya ji cara hûn û gel dewleta Tirkiye berpirsên PKK berpirsên Tirkiye rasta rast hevdû dibînin li ser şopandina rewşê li ser gotûbêjan li ser pêvaja aştiyê li Bakur. Tek heyeti BDP de çiğe serukapı. Avcı bere se kes bin, na bine du kes. Lazma pazda cara havditin çevina. Pazda roja care. Na mange care, çı roja care havditin çedibi. Havditine ki çedibin jî de çerçeve diyalog edene, ne müzakere. Hatta na derbazı müzakere nebi. Devleti Türkiye naxazı ve penga ve peşbıxı de çerçeve diyalog da تقاض دیلی بویجی به تاکتیکی نزدیک سرکاپود به نخواسته که پرسکریکی کرد چرا سر بکه بوی او قرار ما وارگرد نه ما دولتی ترکیه شیار کرد مگو لازمه artık diyalog tavav be به دیالوگ تشتی که چرا سر به چرا سر بی دیالوگ ورهادا پیشکستن دبه به انجام او انجام کناده او دبی آخفتنک والا لازمه دیالوگ تواو ببه خلاص ببه دست به مذاکره ببه بوه سروکا بو هنک شرطی مذاکره دونن خاص که لدیالوگ درکوه تکوه چرچوه مذاکره devleti Türkiye ve kabil bir ki kabil ne ki ne diyar eğer kabil ne ki am bir şekli pevajı berdavam naktın. Böyle perseke gerin ki Rojava Kurdistan'ı ta gut ek şivan sebebin sekenandına ve kişana gerilayan destevardan devleta Türkiye le Rojava Kurdistan'ı hatta Cebhetel Nusra gele grupendin. Gelu dinha le Rojava Kurdistan'ı jibe gumante guten ku peke ke lor banduriye ke gele ke lor hatta dibejin sistemi Rojava Kurdistan'ı bi tavahi le jer banduriye peke ke daya. Gelu eğer ev zaxtu feşarin le Rojava her berdam be nefşar le Rojava berdam یکینن پاراسنا geldi gel tavaya grupenden. Lever fkareno çi dibin? Da despik kejimi got me şar ranavastan ki Türkiye veya istifade biki u şar bukulpini Rojava le diji geli me Rojava var şar berdavam biki kuşne berdavam biki. Me xas ki perskireki kur çareser bibe. Ne ki şar peş kerdi. Ev taktika Türkiye bu, ev taktika Türkiye bu. Devleti Türkiye le şar ravastandına fayda dit na her aliva alikariye Cephetel el Nasra'dık. Cephetel el Nasra be alikariye hükümeti Türkiye ve şari le dij gelime peştixi. Rasti ava vaya
herkesi dizanı belgevej derketin. Nalı gellik valatta işte insana top dikin, tinin İstanbul, otela cibici dikin, paşebet trımbela tinin hudde Rojava ve derbaz dikin, avnatten işte şar dikin, birindari xat binin diben Türkiye li hastaxana ava işte tedavi xwa dibinin, li Vandana civina çedikin, li Antabe, li Urfa'ya, li Ceylanpınar, li İstanbul, li Gelikciya civina çedikin, devleti Türkiye tevliva civina dibi, pek va tahtika peştikin, pek va perverda peştikin, her aliva silahı gran, cepkhane her şey لی حکومت ترکیه جی alikariye bir şehri berdam dikin, rasti ava. دنادا بگومن حکومت ترکیه جی آلیه کردان لور YPG و پیادی تومت باردی که امان لافاتن دگل رژیم اسد کریه حتی هن آلیین کردان جی بون من لباشور کردستانه هند آلیین کردان لباشور کردستان جی که آلیه بالادست کردان روشاوه کردستانه تومت باردی که به پاوان کردن دا صلات هر تشی بوه تهمیش کردن آلیین دنین کردی کنه ها بگومن گله جرا لباشور کردستانه اف گازن درد که به هوله Yani vana hamı propagandana, propaganda raşkırnena, rastid vandanina, çalakati YPG, PYD vana var rejimi Bişar Esad'ra nina. Eğer alakı kavan raha bina, Bişar Esad vana hücumu vana nadikir, gelik ciya, devlet hücumu vankir, şerkirin, şehittan, disa orduya azat, hücumu vankir, şerkirin, şehittan ve herkeslik dibini peşça ve herkes ki vana tenjiyan kirin. Devlet şihas ki Kürdi Rojava bali xaxı, orduya azat şihas ki bali xaxı. Fakat Kürdi Rojava li gel her de aliyajı cine girt. Hatta siyah bu xasas var girt. Gor ditne meji av hatta rasta. Akı Kürt bu xasas var girt av hataya. Nikan li gel orduya azat yal gel işte rejime cibe girir. Çünkü nezik bini her diyajı bu Kürda vekeve. Kürda kabil nakın. Nasname wan, nırxe wan, zimane wan, çande wan ki bikanın bıxa lisar nasname xaxa rəxstin bikin xa ifade bikin ve kabil nakın. Çava Kürde ve el gel wan cibe girin. Van ne rasta. Na diyar bük ki perskireki Suriye bir şerci çareser nabi. Lazıma biriye diyalog müzakere لف آلیه گله جارانجی که Oveji Cenevre peşket. Cenevre Xatê Kurda dedi diyarkinin ki rasta. Çünkü na Amerika, Rusya ona jî dibêjin lazıma em perskireki Suriye bir konferansı Cenevre çareser. هل سر روشاوای کردستان هم بسکنین بگو من گلک جاران حتی آلی لباشور کردستان جای کرد تو چاپمانیان جی تماشا بکی حتی ترکیه جی گلک جاران پکی که تو مدبردی که ایکش وان سدمین دستیواردان ترکیه هبون وجودا پکی که هیمنات پکی که لسر روشاوای کردستانه گلو هیمنات ها سر چه اساس ارا پاراستنا برجمندین روشاوای کردستانه یان سفارس کردن اجندای خویه Yani ki meri bixwazı bahana çebiki meri çediki. Berdikani gelik bahana çebiki. Çava rastî xwe veşêrin. Çava bêjin işte em müdaxaleyi Rojava dikin, em dixwazin Rojava têk biben, em alîkarî Cephetil El Nesra dikin. Nikanin veya bêjin. El bahana bigerin. Bahana çiye? İşte PKK veya. İhtiyaca PKK venine. İhtiyaca Rojava jî bu venine. PKK siyaset de aşkıra dikin. Di siyaseti PKK'da aleniyet asasa. Var xapandın, derev, dürüttü di siyaseti PKK'da. Nine PKK bi şantaja, bi tehditajı siyasete nakı veci rast nabini. PKK siyasette aşkıra dikil peş cavi herkes gidiki. Nalvi dere gelime berxadaneki diroki daya. Emli gelve berxadanene. Vasfek men netevi haya, bu bir beşi. Lazım hemmi jî, hemmi Kürt jî, hemmi beşa vasfê xwe netewî bo wî beşî pêk bînin. Çünkü wî beşî hem de şoreşê başûr da hem de şoreşê bakur da cî girt. Bedel da, qurban da, şehit da. Îro jî wasfa
همه کردا همه بشا لازمه وصفه خواه نتوی پک بینن ایک پیکیجی پک بینی اوا نه لازمه راستیه ترکیه مری باش فهم بکی ترکیه دخوازه ستاتوی کرد لی روژاوا تک ببه که ستاتوی با کردال وی چنه بید çünkü o statül ve çevre le bakurji lazıma perskeke kur kabil beke çarasar beke naxazlı bakur perskeke kur çarasar beke bu eji bu tek tane daxazı peşi ve rojava gele kezendine gele ve Türkiye daxazı ve dere tek bebe siyaseti Suriye'de siyaseti rojlatı navida graniye haçe beke çünkü Türkiye iro de siyaseti Suriye rojlatı navida çi graniye xan nemawa iflas kiriya bir sar kurda bi katliamê kurda dixwaze carê dike graniye xwe çebike ki Tirkiye müdaxale dike bu wê bidaxale. Em diçîne tewarekêdî tewarê mêdî jî bêguman ser Kongîrê Netewiyê Kurdan e ku li Başûrê Kurdistanê biryare bête girêdan careka din jî hatiye paşxistin lê gel û wê carê jî dihête paşxistin an dihête li darxistin em ê piştî vê navberê temaşevanê nêja vê hevdîtina xwe digel birê Cemîl Bayîk bidomîne digel me bin.